enne sind ja mind on olnud palju päevi, öid. Ringlev taeva võlv on teinud palju, palju töid. Mulla pinnal ettevaatlikult ja õrnalt käi. Need on neiu silmad, mida tallab sinu pöid. Siin päevatööde kannul ikka käima peavad ning tähekuju taeva võlvile ringe veavad. Nad telliskivi teevad sinu põrmu savist. Ja selle teise mehe koja võlviks seavad. Kus voolas vanasti kord kuningate veri, seal paigas punab praegu tulbi õite meri. Kui vaatad mullast võrsund kannikeste õisi, neid leiad kaunitari sünnimärgi teri. Ma joobnult veini majast mööda läksin eile ja taati nägin kannu tühjendamas eile. Ma küsisin talt, kas sa Jumalat ei karda. Ta ütles joo, sest Jumal annab andeks meile. Kui suren peske veiniga mind hoolikalt, mu haual jooma laulu laulge lõbusalt. Kui viimsel päeval tahate mind üles leida, siis otsige mind veinikoja läve alt. Miks mu veinikruusi puruks lõid mu Jumal? Miks mu rõõmulossist ära tõid, mu Jumal? Miks sa maha ajasid mu kalli veini? Millal sina nõnda täisend jõid, mu Jumal?